guys, jadi hari ini aku mau tutorial cara mau bikin slime. Slime-nya tuh begini ya. Ini butek karena aku keseringan main dan sedikit. Nah, ini juga stretchy ya guys. Stretchy banget ya. Jadi aku gak bakal bikin tutorial, tapi aku kasih cara bikinnya aja ya. Pertama-tama satu bahan aja ya. Siapkan lem bening. Kalian taruh berapa aja sesuka hati kalian. Kalau aku sih sedikit demi sedikit, takutnya nanti jadi keras. Terus kalian aduk hingga dia menggumpal. Terus udah deh jadi. Aku nggak tahu sih berapa lama.